Са исгәалашәоит, ажәеинраалақәа анҳарҭалак ашкол аҿы, сажәеинраала ихызҩаалон, ихҩааланы, нас ачеиҿыхра ҳцар акәын. Хымԥада ачеиҿыхра. Аколхоз иаламзи, аколхоз, арҭ абыргцәа ачаи аҟәшәара изыманшәалаӡомызт. Ҳарҭ ахәыҷқәа, ҳбыџқәа иаҳа ҳазыманшәалон. Убри аҟынтә, убри ачаи саҳәшьеи ҳабгьы ҳара ҳҟәаҟәа иқәын. Ҳара ҳакәын иҟазҵоз. Ани аҩны стәаны сурок ҟасҵар уи ируӡомызт. Убри аҟынтә ачаи ахыхра санцо, ани сажәеинраала ихҩааланы исымаз сџьаба иааҭыган, сызнапыкала ачаи ҿысхуан, егьи снапала асҟаҵаны саԥхьон. Саб дана, уи, быҩнапык рыла изҿыбымхуеи, ани закәи ибку? Иҭахӡамызт. Убои ишыҟаз, абарҭ ашәа зҳәоз, агармошкақәа зырҳәоз иалҟәшәаны иганы иазыҟарҵон, ахәмарцәа анаауа ҳарԥылоит ҳәа. Уи иҟалаз хҭысуп. Нас, ҳәара аҭахума, зегь неины, зегь хьаас иҳамаз абарҭ ахәмарцәа анаауа, уи џьашьатәын, абри иаҳдырбо акәӡам, амни ашьҭахь иҟоу. Аурыс иҳәашьа за кадром. Амни ашьҭахь акәын, зегь амнахь ҳцаны ахәыҷқәа ҳкылԥшны амни ашьҭахь иҟоу абри хьаас иҳаманы, абра даҽакы ыҟоушәа, даҽа бзиараӡак ҳара арахь ҳашҟа ицәыррымгаӡакәа амнахь иҟоушәа ҳгәы иаабон, гәрамгарак абас иҳаман. Ҳара иҳахьӡеит аибара, ахацәа зегьы иҟаз, ҳаб аҩны дыԥсит, аха егьырҭ ахацәа иҟаз зегьы аибашьра ицеит, аибашьра иҭахеит. Нас аибашьра шықәсқәа раан араҟагьы ауадаҩрақәа рацәан. Амлакра сгәалашәоит. 47, 46 шықәса рзыҳәан амлакра аҟан, убригьы сгәалашәоит, исхызгеит. Ҳара амлакра уеизгьы-уеизгьы ҳара иаҳнымԥшӡеит. Афатә ҳаман, иҳамамыз ашыла акәын, аԥш акәын акәымзар, егьирахь зегьы ыҟан. Ахшхырҵәы ыҟан, ирацәаны ашәыр ыҟан, ауҭраҭых ыҟан, ачарыц ыҟамызт, аԥшрыц ыҟамызт, убри, ҳәарас иаҭахыз, убригьы сгәалашәон. Арахә ҳаман, сара аџьмақәа сыхьчон. Акамбашь ҳаман. Арахә ауаҩы иныҟәгара мацара акәӡам, ауаҩы драаӡоит. Сара иахьа уажәраанӡа кәтык ахәда ахьхырҵогьы сызнеиӡом, ирыцҳасшьоит. Аџьма ршьыра ахьыршьуа сызнеиуам, аԥстәы ахьыршьуа сызнеиуам, ирыцҳасшьоит. Амал дугьы ҳамаӡамызт. Ҳара ҳҭаацәа дуун, бжьҩык ҳаҟан, аӡӷабцәа хәҩык, аҷкәынцәа ҩыџьа. Аха ҳан цәгьала ибзианы дӡыхон. Иахьа журналк анаҳбалак, саҳәшьеи сареи, нас, егьырҭ иҵегьы ҳаиҳабацәан, аха исзааигәаз шықәсык ҳабжьоуп саҳәшьеи сареи аиҳабы. Убри ажурналқәа ааганы, абри абас иаҳгәаԥхоит, абас ибзыӡыхума? Аи, шәан дшәыкәхшоуп, ишԥазымӡыхо? Иаразнак иааӡыхны иаҳшәылҵон. Авечерқәа ыҟан ашкол аҿы, атвист, уи ҳара ҳхаан атвист акәын кәашарас иҟаз. Акәашарқәа усгьы бзиа иаҳбон, авечерқәа рахь ҳцон ҳҩызцәа ҳара, ҳахәыҷқәамзи, нас ҳазгәаԥхақәоз аҷкәынцәа ҟалалон, ҳрыцкәашон. Аха уажәы ақыҭа уажәы иахьа ишыҟоу еиԥш, ус ҟалашьа амаӡам ҳаԥхьаҟа. Аҽаԥсахроуп қыҭаҿы аԥсҭазаара инагӡаны. Ақалақь иамоу ахара-абзаара ақыҭагьы иабароуп. Са еиҳарак сызҿу рынхашьа, рынҵышьа, сҳәаз еиԥш. Анхаҩы анкьа еиԥш анхаҩгьы шьҭа ҟалашьа имаӡам. Иџьықәреи мацарала, иуҭраҭых мацарала ихы ныҟәиго, уигьы уадаҩзар акәхап, аха ақыҭа бзиарас иалоу зегь раԥхьа иргыланы ауаҩы аԥсҭазаара, аԥсабара дазааигәоуп. Убри ауп сгәанала зегь раасҭа ихадоу. Ақалақь уаҩы уи аԥсабара жәбома, аԥсҭазаара ҳәа исамхаҳәоит, уигьы баша иҟамлазар акәхап, аԥсабара азааигәахара, аԥсҭазаара азааигәахара еицу акоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Урҭ еидҳәалоуп, ҳәарада. Ауаҩы аԥсабара дацәыхараха сыԥхьаӡа, сгәанала, аԥсҭазаарагьы дарцәыхарахоит. Недра Абхазии богаты полезными ископаемыми. У горы Лашкандар вырос шахтёрский город Ткварчели. Тҟәарчал еиланхон милаҭ рацәала ауаа. Нас урҭ Очамчыраагьы иреиԥшмызт, Гәдоуҭаагьы иреиԥшмызт, Аҟәаагьы иреиԥшмызт. Урҭ дара ирыман дара реидгылара, рыбзиабабара даҽакын, аилибакаара даҽакын, ацхыраара азыҳәан еидгылон даараӡа, ну, ишԥасҳәари, ҭаацәара дуӡӡак еиԥш иаҟан. Уа шахтиорцәа нхон, урҭ рџьабаа ӷәӷәан, дара еилыркаауан рџьабаа, русура закә џьабаа иаҵоу азыҳәан бзиа еибабон, еидгылон, еилаҵәан иаҟан. Уара уаԥсуоуп, уара уҭырқәоуп, уара утуркменуп, егьиуп ҳәа ус еилыхра ыҟаӡамызт, аидгылара рыман. Сара исгәалашәоит, сара саныхәыҷызгьы иҟалахьан ашахтаҿ авариақәа акымкәа, ҩбамкәа. Сара исгәалашәоит, ауаа шаҟа гәырҩак еицеиҩыршон, абри ақалақь иаланхоз ауаа зегьы еицеиҩыршон. Избанзар, ақалақь аҿы инхоз еиҳараҩык аус ахьыруаз ма ашахтаҿ акәын, ма ҩ-зауадк игылаз рҿы акәын. Ашахтахь ицоз ауаа еиҳа абри гәыблыла ирзыҟан. Избанзар, иахьа дҭалеит, ашахта аус иуеит, аха дызҭыҵуа, дызҭымҵуа иаргьы издырам, аӡәгьы издырам азыҳәан, абри ашахтаҿ аус зуаз ауаа иаҳа даҽакала ирзыҟан, иаҳа пату рықәырҵон, иаҳа, нас ишԥасҳәари, акрыхьыргьы ақалақь зегьы-зегьы еицџьабон. Мы немножко односторонне изучаем историю. В истории находят отражение, как правило, те события, которые связаны с битвами, со сражениями, с кровопролитием, с захватом. И ту историю, которую мы изучаем, пронизана датами. В таком-то году было такое сражение, в таком-то году там ещё какое-то событие, связанное с военным кровопролитием. Нужно прекрасно понимать, что, несмотря на то, что войны были частыми, точно так же процветала и мирная жизнь. Мой дед занимался только этим. Вина он делал, и когда очередную бочку какую-то он открывал по тому или иному событию, я не знаю, вот соседи близкие пришли, и когда аҳаԥшьа, не бочка, а кувшин открыли, он вдруг что-то сразу почувствовал. И он быстро сказал: «Слейте это всё». Все, ну, сконфузились, но всё равно он настоял. И когда всё слили, там была змея. Там начальник ГАИ был, я его попросила хоть какую-то машину мне, для того, чтобы я могла перевозить эту макулатуру, а потом выезжать на осмотр места происшествия, когда трупов было очень много и выездов очень много было. И мне выделили такую машину, миксер, знаете, такую вот машину, которая бетономешалка. Да. У неё вот над этой бетономешалкой снизу есть площадка такая вот. Она позволяла туда вот привязать, и всё. И всё делали мы сами, своими руками. И укладывали труп, и там помогали, конечно, сотрудники милиции. Но, в общем, страха никакого не было. Сколько раз было, идёшь, тёмная улица, вот я слышала там вот: «А ну, девочки, стойте!» Там девочки кто-нибудь за руку возьмёт и говорит: «Что будем делать, бежать?» Я говорю: «Нет, бежать нельзя. Слышишь затвор? Они же сейчас пьяные. Расстреляют, и всё. И никто не будет об этом знать. Так что идём ровно, спокойно». Ну, потом, конечно, коктейль валерьянка, корвалол и всё, что. Ну, такое тоже бывало. Я прожил в Санкт-Петербурге 8 лет, и здесь, в Абхазии, 4 года. И мне даже вот, я уже как бы начал сниматься в фильме. «Дневной дозор» называется в сериале. И мне вот предложили даже контракт с Ленфильмом на 5 лет. В Питере, во-первых, можно найти всегда какие-то развлечения. То есть это большой город, естественно, и там большой выбор. Есть огромное количество детских площадок, не в другом плане, в том, то, что развивательных площадок огромное количество, и там очень легко, допустим, обучать чему-то, например, детей, да, то есть там это очень как бы усовершенствовано всё вот в Санкт-Петербурге. Отработано. Да, большое количество европейских школ, или даже не школ, вот российских школ, да, но таких школ, после окончания которых есть перспективы поступления в университеты разные мира. То есть там очень большие перспективы для учёбы, и когда, допустим, ребёнок хочет отдохнуть, есть куда пойти. То есть, ну, вот большой город имеет вот все эти, конечно же, плюсы. Народы, которые сегодня называются горцами, когда-то жили на равнинах, когда-то жили, у них были города, значит, они жили на торговых путях, были в гуще событий, они делали историю. Вот это ответ на ваш вопрос. Как только проект «Перекрёсток» сворачивается, те, кто могут спастись, спасаются в дальних углах. Это тоже история, но это уже новая история и практически нового народа, да, потому что он учится жить заново. Очень близки мы были с семьёй Шервашидзе, Леонидом Алексеевичем, который вёл подводные раскопки, с Львом Николаевичем Соловьёвым. У них дома я бывала много раз, и у того, и у другого видела артефакты, которые они находили, слышала их потрясающие рассказы и их надежду на то, что эти изыскания будут продолжаться. И они верили, что вот эти фрагменты и куски стен крепости, которые ушли под воду, что это только часть вот тех, так сказать, будущих находок, которые смогут открыть какие-то очень старые страницы нашего города. Ну, это, конечно, очень всё сложно, и не до того было, особенно вот в последние годы. Но я надеюсь, что придёт время, когда мы очень многое узнаем, и что и подводные, и другие раскопки всё-таки помогут ответить на многие вопросы, которые есть и о Диоскурии, и о Себастополисе, и о более поздних периодах нашего города, византийском, турецком и так далее. Арежиссиор иҿы сманшәалан. Сманшәалан. Арежиссиор схы иҵысҵон. Ииҳәаз еилыскаауан, еилсыргон иареи сареи. Раԥхьа еилҳаргон, ибзиан. Сақәшаҳаҭзар, сақәшаҳаҭын, ишиҳәаҵәҟьаз иҟасҵон. Сақәшаҳаҭымзар, еилсыркаауан сара исҭаху. Абри аилибакаара ҳабжьалон. Убри акәхап, абас иааилак арежиссиорцәа сара аӡәы дсывымсит ароль сымҭакәа. Са исгәалашәоит зны, маи 9, иарбан шықәсоу сгәалашәам, Урыстәылатәи аинформациатә хархәагақәа рҿы ажәабжь наӡеит, Қырҭтәыла убри аҽны, абри Аԥсны иалалараны иҟоуп ҳәа. Сара средактор дасны дсазҵааит, иҳәеит, абас, абас, ажәабжь ыҟоуп, Аԥсны иалалараны иҟоуп амза 9 рзы ҳәа. Иара аҽны амза 9 акәын. Абааԥсы, бгәыԥҽаныз, иҳәеит, аӡә далалар иаразнак бара ажәабжь аабышьҭыроуп, иҳәеит. Убысҟан убри средактори сареи хәыҷык ажәақәагьы еимаҳкит, иахьа уажәраанӡагь сгәаӷ имоуп, дааҟәымҵӡакәа аҽны дасуан, аҽны иаҳбац мшын, ҭынчран, снеиуан еиԥш, даҽазнык аҭел дасит. Акагь ҟамлаӡеи, бызҿуи, ибхамышҭааит, зегь раԥхьа бара ишаабышьҭыр акәу ҳәа ус иҳәеит. Исзымычҳан ус иасҳәеит. Уара гәаҟрас иумоу ажәабжь зегь раԥхьа ҳара инаҳашьҭындаз ҳәоуп, аха сара гәаҟрас исымоу Аԥсны аҭынчра ҟаландаз, аӡәгьы даламландаз, аӡәгьы дымԥсындаз, ҳара ус ихыҵ-ҩыҵк иҟоугьы адиверсантцәа ирцәынхаз, даҽазнык еибашьрак ҟалар, иаанхазгьы леикәанҵәа ҳцар, нас иалаҳхи ари аԥсадгьыл? Но мы пережили и звонки по телефону с угрозами, и в 78-м, и в 89-м году нас иногда предупреждали папины друзья, которые имели доступ там к каким-то определённым структурам, что будь бдителен. Это всё было, это всё мы пережили, конечно. Ну, вот я очень хорошо помню, телефонные звонки, могли в 3 часа ночи позвонить, в 5 утра позвонить и с угрозами. Эту фонограмму я монтировал в оккупированном городе и не в своём театре, где невозможно было монтировать, а в грузинском театре. Там мне помог, правда, очень-очень помог наш радист Кукури Гудуадзе, грузин. Он работал и у нас, и в грузинском театре. Вот он, конечно, шёл на большой риск, потому что он оставался здесь, и его к стенке ставили, и вокруг да около стреляли, там с работы, конечно, убрали, но каким-то чудом он жив остался. Ус Нарҭаа анықәҳаргыла, ну, 1985 шықәса рзоуп иара Нарҭаа анықәдыргыла. Инықәдыргыла аескиз ҭыхны иааигеит ахудожник. Иааигеит, снахәаԥшын, ну, атеатральный амаҭәа. Атеатр аҿы иушәуҵои, акәашараҿы иушәуҵои еиԥшӡам. Са слалаган абни историкцәа рҿы сцан, вот там Малия занималась костюмами, иааҳган, ҳнахәаԥшын, запись мацарала убри Саҭанеи Гәашьа илхалҵоз ачыхьӡ сара схала иҟасҵеит. Иара ацкгьы схала изӡахит, оформление схала иҟасҵеит, аконцерт аҿы ҳаннеиуп убри сшәыз аиҳабгьы ианиба, ахудожникгьы ианиба. Иахьатәи аԥсуаа, анаџьалбеит, абарҭ аԥсацәоума ҳәа сгәы иаанаго аҟынӡа снеин сыҟоуп, избанзар, сара санахьӡаз избаз аԥсуаа, урҭ даҽакала иҟан, реизыҟазаашьа, рҟазшьа, рхәыцшьа, рхымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, рцәажәашьа даҽакала иҟан. Как только закончилась война и переехали сюда, из Гудауты, то каждый считал своим долгом, если у него какая-то проблема, должен решить только Ардзинба. Только он, вплоть до того, что что-то, газа нет, а пусть Ардзинба мне привезёт. Ещё какие-то проблемы с водоснабжением, а куда смотрит Ардзинба? И вы знаете, вот надо было отсекать все вот эти мелкие, ненужные вопросы, даже его оберегать, потому что человек прошёл войну, тем более войну тяжёлую в том плане, что каждая гибель солдата на войне, каждая трагедия с тем же вертолётом, летевшим из Ткварчала, это был не просто укол в сердце его, а это была уже рана, страшная, незаживающая рана. Нас хәыҷы-хәыҷла ԥарак арҳара ианалага, ауаа агарҭа анроу, ани атрофеи мыжда анырацәаха, ауадақәа рацәаӡаны иныркылан, нас уи ирҭиуан, ирҭиуа, ауаа адунеихан ақалақь аҿ имааицыз, ақалақь иааӡазшәа рынҽыҟарҵа, рыкәша-мыкәша аӡә дрымбо, аӡә дырмаҳауа ианаала, агәыблра зегьы ыҵит, раԥхьаӡатәи аплан ахь ицәырҵит аԥара, амал, ашьал, аибамбара. Имаҷу ажәларқәа рзыҳәан уи даараӡа ихьанҭоуп, рқәа хибашәоит. Даԥсуоуп. Данаԥсуаха, ижәлар рҿаԥхьа ауал идуп, иԥсадгьыл аҿаԥхьа ауал идуп. Убри ауал наигӡароуп, да, ҳара ҳазегьы ауал ҳадуп. Ҳажәлар рҿаԥхьа, ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа. Убри ауал наҳагӡарами? Мамзар ҳара ҳажәлар ҳцәеимԥхьыттоит, Аԥсны ҳцәеимԥхьыттоит, убриоуп. К сожалению, на работу в Абхазии принимают не по профессиональным критериям зачастую. Потому и принимают своих друзей, там, родственников, и отталкивают профессионалов. И это очень плохо. Даже если когда ты профессионала взял, Я знаю большое количество ситуаций, да, которые, ну, то есть в моей жизни вот были, когда просто не дают работать человеку. Для меня это всегда такое вот несоответствие огромных задач и вот некоторой расслабленности и ожидания того, что какой-то арендатор придёт, и вот мы будем просто за нашу землю получать какую-то ренту. Вот это для меня очень такое опасное, так сказать, наблюдение, что, к сожалению, у многих такие настроения. Я думаю, что вот эти настроения, вот это самая большая ловушка, дорога в никуда. Ну, мы же говорим, сколько блага, само по себе у нас то, сё, сё, сё. Ну, чего, мы гарцуем не иномарками. Меркантилизм, вещизм, стремление к форме не стало подавляющим в обществе, не стало некой идеологией. К сожалению, сегодня люди моего возраста и люди возраста старше меня иной раз показывают очень удручающие примеры. Вот. И своим близким, и своим ровесникам, и своим детям, и вообще молодому поколению. Вот с этим надо каким-то образом бороться. Ҳара уажә иахьа амни асовет ҳәынҭқарра аҟны ҳаныҟаз иаҳа ҳахьчан. Иахьа ҳахьчаӡам. Ҳара уиаҟара амч ҳамам, акы ҳаҿагыланы, аӡәы ҳаиҿагыланы, ҳиабашьуа, ҳиақәԥо, уиаҟара амч ҳара иҳамаӡам. Убри аҟынтә иаҭаху ҳәара сара избо, убрахь ицо ҳара ҳмилаҭ маҷуп, адәахьтәи ахҭысқәа, адәахьтәи амчқәа иаҳагьы иаҳныԥшуеит. Иҟоуп ашансқәа, убарҭ ашансқәа еилкааны иҳамазароуп. Урҭ ҳхы иаҳархәароуп. Сыхәыҷқәа хәаԥшуан, аспектакль иҵәыуон еснагь. Ари снапы ҿазҳәаз актиорцәа цәымӷас иркит. Убриаҟара арҭ хәыҷқәамзи иахарҵеит. Аха зегь акоуп, абри аспектакль бзиа ирбон. Нас дара рхала ахәмарра иалагон. И вдруг, представляете, с первого этажа на третий заходит человек отдыхающий. «Я хочу увидеть Ардзинова, я столько о нём слышал». Я говорю: «Ну что вы, там совещание». Вот я стала перед дверью, и всё, и никого в приёмной нет. «Не могу я вас туда пустить». «Ну, хоть чуть-чуть приоткройте дверь, я одним глазом». «Да вы что, секретное совещание». Михаил Тимурович Бгажба. Это был, конечно, уникальный человек. Фидель Кастро абра даахьан. Абри нас, абраҟа Фидель Кастро абра данааи, амни абасеин аҟны абӷьқәа ҭатәазаарын. Рыбжьы геит. Рыбжьы го ианалага, арҭ, иҳәеит, изакәи иара зыбжьы го егьиуа, иҳәан. Уи, иҳәеит, урҭ дара ашәа зҳәо аԥстәқәа абра иҭаҵаны иҳамоуп, уи урҭ ирҳәо ашәоуп, иҳәеит. Днеин дрыхәаԥшын, адаӷьқәагьы даӷьқәоуп, агьуп, аха ицқьа изеилкаауа, изеилымкаауа сыздырам, руакы, иҳәеит, алақәа ҟәазны иҟоуп, абас иҳәеит, уи закәи егьи иҳәан, уи дирижеруп, иҳәеит.